Fidel ko na, Abnel. Fidel ka, di ba? Gawas ka dahil. Ako akong Sender Mila. Fidel. Puro basama. Number pa akong 505, 505. Hindi naman din sa Yan ito mga kami dyan. Ay, di kan George. Ako kan George. Yeah. Hindi mo rin. Dito nakakita ko, nakakakuang kami to. Ada yung may cast. Oo, para ako manawag na ako. Tawagan na lang ang Gusto daan. man ako ano na Oo, yan? woman. Sige. Higugmaong kundurot akong bana. As in, higugmaong kunduro. Bisan diri mo upay ito na akong igimpapakita ha iya. Higugma... George. Manto ako. O, man to kay Rapid. Kuan man. Man. Ikaw, Rapid man. Fidel! Pare Fidel! Oh. Ano ito? Ani ka man sa kubiton opisina. Ano? Dira mo lagi hapon ng kason ngay mo. Shades, ha? Asya na. Where is the sun, Fidel? Okay lang mga pare. Baka nangingitong manggulit akong mata kay... Wala ko may nga turugin mo upay kagabi. Ano? Kaya naliwat? Kuan pare. Ano nga kuhan? Anamon ba minasusan? Naglain man gudang tiyan kagabi. Kasi baga napiraw ako. Kay Mrs. ngayon? Ha? Ha? Kuan. Kamigad nga duha. Siya pareho kami napiraw. Pag nasubrahan adan akong nabuhat kan Fidel kagabi. Kahuna ko manggod. Nga mali kaya paglabay kon ashtray. Tutun ko yung mata. Intalon man. Nangito man iya kilid. Ay, sa bagay, diri ako ang magpakitan kaluoy ha akong bana. Sakto lang na akong gibuhat iya. Kay para di rin niya supakon akong mga gusto. Makuri na. Bayan kong baga dira ako magpakaisog-isog. Tigda lang nga magbago ako ito na akong bana. Labi na nga ito nagbubuhi amon. Hito may damaw pa nga trabaho. Salit. Angay lang nga rindihan ko ito na akong bana. Ha! Dere ako mapapirdi iya. Dere ako masunod ha iya. Kundi, hiya ito na angay sumunod ha akon. Ani daw pare. Oh, Nayakan ka kanina nga. Nangingitom la iton imo ligid iton imo mata kay pero ka. Pero ito na ko do. Klaro, nakikita ko iton pangitom klaro ha. Bagan may tuma mga matig ang butang nga imo mata pare. ha? Pare. Iton tinuod la. Ano ba na itabuhay mo ha? Kuan balito pare. Kagabi, pag off Oh. ta, umapit ako ha kung manghunda palo. Ano Ha? kay nagtagay kami. Oh, ano man? Ay, nahubog-hubogan gud ako. Pag uli ko ha balay, sumampak ako ha amon gate. Amoy ni pre. Amoy nga nasugad din eh. Ah. Asya man iton. Kay kung inupod mo lugod ako, may naalalay ay mo. Yan may natubusan imo tagay. Silan pare. Maaram ka na balito nga baga. Amo bulat imo alcohol tolerance. Hoy, pare, sunod ha. Ikupod na ko kung
makain ka. Kung ngayon imo tagay-tagay, ha? Okay? Ikaw po na ko, ha? Ha? Uy. Kaya ikaw itong masalo? Oo. Mo tayo masalo. Ako ni Rapi, pipinambasan di Pare, ako. ikaw po na Ako di rin mo alcohol tolerance. Mo alcohol tolerance. Itong sunod pare, ikaw po na ko para ako itong masalo itong imo tagay. Okay? Sige pa rin. Okay. Pasensya ka na ha. Kay bagatig dahil na nag-textan akong agurangin pakigtagay. Ay, yun lang. Ada, asa nga nga, waray mo hukasat nga imo, imo kibido. Hindi ko dala sa sumatan Diri, ito. masin ka. Asya nga waray mo hukas-hukasan shade. Amo nga ni, kibido. Pare. Ito ha, sinukuda ko. Sige pa rin. Oh. Itong imo tagay. Okay? Pasensya ka na ha. Kay bagatig dahil na nag-textan akong agurangin pakigtagay. Ay, yun lang. Ay. Asya nga, waray mo hukas-hukas at imo shades. Ano? Hindi ko dala sa sumatan ta ako pa rin. Nga binuhatin ni Madimila. Hindi na pwede makasabot ako mga kausap. Sige na Kung pare. anong Ikaw na. tinuod niya sitwasyon, yan sa kubiton amon panimalay. Diri. Sa maning masag. Oy, maupay, sumayo ka pag uli. Lutuan sura. Pasalamat ka nga baga maupay takmod yan na. Asya baga ako nagtuon na la. Pero nahubyan ako pagluton sura. Asya nga ginulat ko na la ikaw. Sige. Magtitimasala ako. Gawas dahil na kwarto ha, magutom na baya. Pakaluto mo, anda madayo itong lamesa. Sige. Magtitimasala ako. Nagbatay baby. Gutom na ko din eh. Madali ila anak ha. Adi pa imo papa nagtitimasa. Ito magpapakaon na imo. Kadalila. Anak. Noon niyang God. Kadalila. Naubya pa imo mama pagbuhat. Niyan kan imo papa anak. Mila, nagtutok itong bata. Ugusa gadan eh. Ginggugutom na iton. Pakauna na eh. Ano? Pero kayo magluluto ako itong natong sura. Diyos ko man liwat Fidel. Bali may tumao sa kauras pagpakaon itong imo anak. Unahagad anay pagpakaon itong bata. Di rin mala itong maiha. Madali mala itong pagluto itong sura. Sige. Anak. Dali ka papa. Para makakaon ka na, anak. Ay. Kaya rumatin na akong bana. Nangingitong pa itong baby dito niya mata. O di na ako magpapakita nga naluluya ko iya. Ako uli na. Bangin umabusar ito na akong bana. Hoy, Mila. Nagraw-raw good luck ko nga niya iyan. Nagraw-raw. O ate, pumasyada. Hoy, Mila. Oy, Mila. Ay, dumalik yat good luck ko nga niya iyo para sagdunan ka nga baga kunoy kuts kun ano kun Kuro tusi. kon sitit, kuro kon tusi daw itong imo. Sagdunan ka nga baga
sagdunan yat good din malik yat good lako hayan niya iyo para sagdunan ka nga hinay-hinay daw iton imo pag-under iton imo ba Iba-iba ni Adan. aw iban-iba ni Iba-iba ni. Kayo kay duron ka kuan. tuan Kuntusi. Kuro kuntusi. Ako say dayon kay makuri maluwas. oy Mila nagraw-raw gud lako nga niya iyo para sagdunan ka nga baga kurukunto si daw iton imo pag-under iton imo ba na Nay? oh ano nga nay buwa sugat Aha. Dere ka makakalirong kay mismo iton iyo mga paghirani ang nagsumatakon iton imong kimbubuhat nga pag-under kan Fidel. Nay. Diri to pag under kan Fidel. Ginuunahan ko laya para diri maglinuro nga akon. Para niya tumano nito niya obligasyon ha akon. Kaya ano, nagkukulang ba iton imo ba na imo? Diri ba hini nga ginbubuhat iton iya responsibilidad ha sukat? Diri niya ito ginbubuhat? Oy, diri ka na nahadlok. Mabayaan iton imo ba na? Waray ka daw nasasagbang ano? Waray kod. Kay ada. Ano? Waray kod. Nasasagbang ano? Waray kod. Waray ka may nasasagbang haakon. Kay ada imo iton sayop. Ginbubuhat iton imo ba na iton nga tanan. Para ha iyo nga magtalairoy. Ikaw leton may problema. Ay, Mila. Anak, ano ba ito na itatabuha mo? Diri ka man itong sugad hadton daraga ka pa. Tigda ka man nga nagbago. Ano ba ito natatabuha mo? Tumpak ganun. Asya itong Mila. Sundato na akong ginbubuhat akong bana. Kinikta ka na? Wala daw namon problema nga mag-asawa, no? O, kita ako. Hiya itong naglalaba. Hiya itong nangangalayo amon. Meaning, hiya itong nasa luton akong mga trabahoon. Angay la. Kaya ako man nga nito nagbibiling itong pakabuhiya amon. Pero haamon ni Fidel man iton Bisan pa. Mas maupay na itong ginuunahan mo itong imo bana. pero kahuman man ang pag-aaway labi na kung napapasakitan ko yan, nagbabasol ako. Natural gala itong Mila. Kay diri man itong asya ito naton mga batasan. Kay kung baka ginbubuhat man ta ini naton para depensa ito naton mga bana, di ba? Ginuunahan talerang posible ni rabuhaton na aton nga mga misis. Sa bagay, sakto ka. Salit dira ko ang mabating kaluoy ha akong bana. Igpapadayon ko ta akong gibubuhat para dira ko maunahin ng tinuyaw ni Fidel. Di ba? Ganar? Hi, ex! O yan na tabae mo. Dere ka naman gwapo. Dere ka na macho. Totoo ka balitaw, Marita. Ako na lang titi mo ginsakban. Okay, ano man. Kay tinuod man, di ba? Kay kung naghulat ka unta haakon, hanaton sapot sus, diri ka malulusyangin suga dito. Oo, kay nalusyang. Ay, kagod talaga. Asawa, daddy. Uy, Fidel, magdala na. Diri, mo to woman. Okay, bayot. Ay, Sid. Oh, di ba no? Okay, so. Oy, Fidel, pag ila ko na natin gipapalit, bangin ka naman masakban. Asawa, daddy. Eh, nalusyang.
kay nalusyang. Ay, nako. Oy, Fidel! Pagdali na ako na nito mo ginpapalit, bangin ka naman masakba nito mo makalit ng asawa. Aray! Ayaw na luwat. Sakba nito mo makalit ng asawa. Haroy! Away na luwat nga magbakon. Ano man kay tinuod man. Kay kun Kain ka na. Kaya na, Tere. Pero Terry, ando rito yan ni sisinuhinga ako ng ex. ah, Away na luwat. Nagliok ko ang Joyce. nagdoble? Ay, sorry. Haroy! Away na luwat nga magbakon. Ha? Uy, kay ano, Terry? Under iton Ando rito yan ni sisinuhinga ako ng ex. Away na luwat nga magbakon. Ha? Uy, kay ano, Terry? Under hiya iton under Ito niya ni sis, sininga ako ng ex. My God! Check. Away na luwat nga magbakon. Kay ano, Terry? Under iton iya misis. Ini nga kun ex? Under? Ay, siya. Hindi rito matatabo. Makalakat na daw. Bakla! Sakto ba na ako nabatian? Tama na. Ay, You are gina-address talking sa to imo. me, not to him. Makalakat na daw. Hindi rito matatabo. Makalakat na daw. Uy, bakla! Sakto ba na ako nabatian? Under ni Mila, hi Fidel? O sa bagay, di ganda ito pag-under. Kaya ito rason maluwat ni Fidel kung gagagaran daw niya ito niya asawa. Usalin ka po bangin mga turog. Salit, iyan nila ito ginfafavayan. Ata, bisan pa. Dito to pwedeng higing bubuhat. Makita ito ka babae. Oy, Marita ha, pag ipupuro ko oday, ay panginlabutit ka na mag-asawa ha? Nagbibiling ka lang awin sa mo. Animal! Asya ngayon niyang kala. May gihap ning pag-uli. Kapag kapidil niyang kala. Uy, umabutan animal ko nga bana. Ining asre. Ako naglalabay. Iya. Panulay ka? Asya ngayon nga naiha ka. Kaya nakikita ka pa ni mo ex! Hoy! Diri ka makakaglirong ha akon. Kumita iyo. An kumita iyo. Check. Diri ka makakaglirong ha akon. Diri ka makakaglirong ha akon. Diri ka makakaglirong. Damong kumita iyo nga imo ex. Dito ka mo nagkita tindahan ni Tere nga bayot. Kidaw ka upay niyo. Utro pa ito nga bayot nga konsentidor. Kung diri pa na ako mga kasangkayan, diri pa ako makakasabot. Naginulurong mo ako ni... ginuluro ako ni Haton imo ex. Malkagod, animal ka. Hala. Natumba na akong bana? Hay! Hay! Diyos ko! Dugo! Diyos ko! Nagdudurugon ulo na akong bana! Dire! Fidel! Bana ko! Fidel! Ban, niya mag-isog. Ban, siya, ay, anak doktor. Oh, ay, anak doktor. Nagbasa pa naman ka doon. Ay,
Fidel, ikaw? Ikaw? Ano ba nahitaw buhay mo, sir? Nasamaran ka man na ulo. Ginsiplat ako ni Mila. Hindi na gusto sumatan ng natabo. Oh, Fidel. Kondok. Oh. Natumba ko hamon CR. Mahanglas na manggod niya, Dok. Agyan ka ng sabon. Asyad to nga, na-outbalance ako nga. Naingad ako ang doorknob. Ano? Kadilikado ito nga na buhay mo. Pasalamat ka na waray maraot nga resulta ni mo CT scan. Itong sunod, hirot-hirot tigad man ito ni mo panlawas, labi na itong ulo. Panugdom, sensitive itong ulo. Salit angit ay ning hirutan, ha? Ayaw baga pagpadara itong ni mo pagdidinali ha CR. Ihinay la. Dok, gwapo ka man, Dok. Ay, thank you. Kisa na hirot. Sige na, kaya kita. Puri na pag dinali na adlib. Ito niyo panlawas, labi na itong ulo. Panugdom, sensitive itong ulo. Salit, ano boss? Panugdom, sensitive itong ulo. Salit angit ay ni hirutan. Pagkato ka mag-CR. Nagbabasol gud ako nakbuotan, Fidel. Yung sigurado itong salog, yung bintang Nay mo pa ako niya nga panalipdahan, doktor. Oo. Pag ako niya igpahiya. Kaya ba daw? Ay, Diyos ko. Oh, Kaya nung nabubuhat ko man ni akong bana. Mahal ko man niya. Pero kaya naman nakakapadapat man ako iya. Baby, dala na imo ko na, ha? Magplaplan sa pay tatay ito na akong mga uniform, ha? Oh. Uy, Mila, nakaliwan ka man. Makain ka. Haroy, kay mapahalibuay, God. Total Domingo man yan, Pare ka man trabaho. Papahuhay agad man ako itong bugos nga si Mana nga pagtuman ito na akong responsibilidad din nga balay. Pagiging yaya ito ni mo anak. Imo ka bulig. Hausa ka si Mana, nakakausala ka. Kala, tataw, himbalay. Imo ka bulig! Imo ka... Kaya ko nakakausalak ka pa, ko'y habalay. Ha? Si Mana. Kay Tataw? trabaho man. Dili tataw? Oo, mga katatawo habalay. Usala ka tataw, himbalay. Katatawo. Katataw. Oo, nakakausa ka lang kasi Mana. Katatawo. Imo ka bulig! Giging yaya ito ni mo anak. Imo ka bulig! Inyaya ito ni mo anak. Imo ka bulig! Hausa ka si Mana, nakakausa ka la tatao hinbalay. Kaya wala man ako maraot niya ginyakan. Nagpapakya naman lang ako kung makain ka. Hagi, kaya siya naghihapon iton. Tulaw ka na nanay. Ay, sige na makadin ako. Ay, babay anak. Himo pa pala na itong bahalay mo, ha? Tapos gyapon ako pamalansya. Mapahuay ana hipapa anak ka. Kahuman, pag-aandam liwat kita, ito naton, tiud-tuhon. Mabay pa ining hakon anak, nakakaintindi hakon. Madala ila. Ay, anak, kadala. Ay, may tao, abang ko wala itong portahan. Fidel, Oh. ana. Nay, Oh. Kaya nga baka nakalasad ka pa na? wala kang mag-abot na iyon ni Mila. Kumatuya iyo. Ano? Waray man. Oh. Ay, ano nga oras lumakat ha, Fidel? Kanina pa. Ansarit, ma-relax daw laan na iya iyo. Ato daw yung mapahuway. Ay, totoo naman ini nga akon anak. Dako na god itong gembag-uhan. Nay, Ay, Fidel. Pahilawigi god itong pasensya akon anak ha. Ikaw na god la itong baga pag-adjust itong batasan itong akon anak.
Nay? Ano man? Kung di ako dito kanda nanay, ha? Nasisina ka? Ha? Sige, kasina! Kasina! Dili ka na si Sina. An aton lab. Siring lang nga naawa ka. Aw anon ka. Gusto mo, ikaw na itong baga, pero may magiginawas-gawas sa balay. Samtang ako magkulop, di rin maggagawas-gawas. Agoy, kay diri gid suka dito ulit aton. Tama! Nabaton ka pa. Adin hangit. Gusto mo, boy, lalambos ko na imo. Ay, Mila itong bata, bagin maigo. Bagadangos ka man lang. Mamauhi itong hanger. Kay buisit ka! Buisit ka! Buisit ka! Mila, ano ba? Ay! Para Pidel. Ano nalatan na ito buhay mo? Uy, daw mati mo labag. Mga kinamrusan, mga samad-samad. Ano? Katul ito, pare? Tutol. Kotol? Diri katol. Ano? Samad-samad. Kinamrusan, mga... Uy, daw mati mo labag. Damot imo samad-samad. Agin ko, tol. Ayaw na pagrason, pare. Kaya di ka namon totooron. Oh, Maram na kami din na opisina itong tinuod nga nitatabuas ako, ba't iyo pa ni mali pare? Salit, di rin mo na kinanglan nga. Panalipdan, itong imo misis pare. animal ka makaarawod. Dako ni nga along aging buhat ako ni Mila. Bagan di na din ni maupay. Di na ni pwede. Alas 9 na. Pero ura paghihapon na akong bana. Ba, siyahan pala ni may tabo. Nibal. Niyan kala pag-abot mo. Makakatilaw ko naman yan magharang nga sa kitalawas. Hala. Hindi ba daw na nasisina na akong ito na akong bana? Tungod ito na akong gimbubuhat ta iya. O di nga ni, pangin di rin na tuya umuli. Pangin magpapahira yun iya akon. Dito niya bubuhaton ito na akong bana akon. Diri, mahal ako ito na akong bana. Kami nga nito na akon anak. Salit diri ya mabulaga akon. Diri. Uy, ko yung motor gawas. Uy, hiyan na adi. Hiyan ka na. Makakatilo ko na lutin sa kitalawas nga tao. Iyan kagudla. Mila! Hala. Baga nag-iisog man ito na akong bana. Pinapat ko hubugiya. Ay, Diyos ko. Bangin ako kastiguro nito na akong bana. Bangan niya bumulos tungkol ito na akong mga gimbubuhata iya. Ano ba akong bubuhaton? Ano?